Wunderbar. Sì. Grazie per la prova. Magnifico. Sì. Piero, vai, dai, adesso.